Жеӏэ Умар радиаллаху анху, зэгуэрым, жи, Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэ сэлэмым, дыбгъэдэсу, жи, зы махуэ гуэрым зылӏ къыкъуэкӏащ, и щыгъыныр егъэлеяуэ хужьщ, и щхьэцыр егъэлеяуэ фӏыцӏэщ, гъуэгум тетауи ауэдэфэ темыту, дэ тщыщуи зы цӏыхум ар имыцӏыхуу. Мис ауэдэу къакӏуэри, Бегъымбарым, саллаллаху алейхи уэ сэлэм, къыбгъэдэтӏысхьэри, и лъэгуанжьитӏыр, мобы и лъэгуанжьитӏым пэщӏигъэуващ, гъунэгъуу игъэуващ, и ӏитӏыр и куэм куитӏым трилъхьащ. Трилъхьэри жиӏащ, Уа Мухьэммэд, ахбирни анил ислам. Япэ дыдэу упщӏэ итар Ислам жыхуиӏэра? Ислам щӏэупщӏа. Мис абы къыщыщӏэупщӏэм цӏыхум и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжьхэм и гугъу къыхуищӏа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Шэхьадэр, шэхьадэ жыпӏэныр, нэмэз пщӏыныр, сэджыт птыныр, Рэмэданыр къэбнэщӏыныр, унэр, унэрщ. Каӏбэ жиӏэм, нэгъуэщӏ жиӏэм, унэрщ. Унэр хьэдж пщӏынырщ. Апхуэдэ унэ Каӏбэрэ пхузэфӏэкӏмэ, гъуэгу хуэбгъуэтмэ, абы укӏуэнщ, хьэж пщӏынщ. Ар жиӏа иужькӏэ, алейхи сэлату уэсселам, адрейм садакътэ жиӏа. Садакътэм сыт къикӏыр? Пэжщ, пэжщ, пэж. Арати, ягъэщӏэгъуа, дауэ мы езыр щӏэупщӏэу икӏи пэжщ жыпӏар жиӏэу. Нтӏэ, иманыр зиӏысыр къызжеӏэ, абы и хъыбар къызжеӏэ, щыжиӏэм, Иманым мыращ жери, моуэдэу зэрызэхэлъыр жери, и пкъыгъуихыр къыжиӏа. Къыхэща Аллаху Тэхьэлар уи фӏэщ хъуныр, мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъун, тхылъхэр уи фӏэщ хъун, лӏыкӏуэхэр уи фӏэщ хъунщ. Адэкӏэ къемэт махуэр уи фӏэщ хъун, аль-къэдэрым и хъерри и шэрри уи фӏэщ хъунщ. Мис апхуэдэу щыжиӏэм жэуап къыщритым, пэжщ жыпӏар жиӏащ аргуэру. Ихьсаным къысхутепсэлъыхьыт-тӏэ щыжиӏэм, ихьсан мыращ зиӏысыр жиӏа. Алыхьым ухуэпщылӏын плъагъу хуэдэу. Уэ умылъагъуми, езым укъелъагъу. Адэкӏэ Джибрил алейхи сэламыр зыщӏэупщӏар сыхьэтра. Къемэт махуэм и цӏэхэм ящыщщ ас-саа. Абы и гугъу къысхуэщӏ щыжиӏэм, зэупщӏам, еупщӏам нэ нэхъыбэ ищӏэкъым, зэупщӏам жиӏа абы теухуауэ. Нтӏэ абы и нэщэнэхэм ящыщ зыгуэр къызжеӏэ щыжиӏэм, мыхьэращ, мыхьэращ жиӏэри абыхэм ящыщ зыгуэр къыжриӏа, абыхэм щыщу пщылӏ цӏыхубзым и пщыр къилъхужын, лъапцӏэ, пцӏанэ, тхьэмыщкӏэ, мэлыхъуэхэр, унэ дэщӏеинкӏэ зэпеуэнхэр, зэхьэзехуэнхэр. Жери, мис ар жиӏа иужькӏэ, абы и жэуапыр кърита иужькӏэ ежьэжащ. Иужькӏэ зы зэман текӏа иужькӏэ Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам Умар къеупщӏащ, а къакӏуэу къыдэупщӏар хэтми пщӏэрэ, жери щыжиӏэм ищӏэтэкъыми, Аллаху уэ расулуху а'лэм, тӏум нэхъыфӏу ящӏэ, жиӏа. Ар жиӏа Джибрил къэкӏуауэра фи диныр фигъэщӏэжыну, фи диныр къывгуригъэӏуэжыну, жери ара хьэдисыр къэзыӏуэтэжар Муслим, Муслим и закъуэ. Жытӏэну зыхуейр къэдэрым и ӏейри ифӏри уи фӏэщ хъун хуейщ жери къокӏуэ ауэдэу, ара? Къэдэрым и ӏейри ифӏри уи фӏэщ хъун хуейщ жери мис ауэдэу къыхоху. Ауэ абдей и ӏей жыхуиӏэм къикӏыр сыт? Къикӏыр Аллаху Тэхьэлам ар къыбгъэдэкӏыу ара ауэдэу ӏейуэ? Хьэуэ, атӏэ цӏыхум и дейкӏэ, къигъэщӏам и дейкӏэ ӏей гуэр хэлъынкӏэри хъун. Ауэ Аллаху Тэхьэлам къызэрыбгъэдэкӏыр хъер защӏэщ зэрызэхэлъыр. Тэмэм? Аращи, абдежым дей ар тэмэму къыбгурыӏуэн хуей. ӏейр абдеж цӏыхум и дей, цӏыхум и дейкӏэ ӏейуэ къыщыхъункӏэри хъун. Е пэж дыдэу ӏейуи щытынкӏэри хъунущ. Ауэ езы Аллаху Тэхьэлам и ухыныгъэм ауэдэ зырикӏи хэлъым. Ара хьэдисым и дуӏами къыщӏыхэщыр, Уэщэрру лейсэ илейк. ӏейм уи дей нигъэзэж. Тэмэм? Ар ара? Мыкӏэ Аллаху Тэхьэлам и ухыныгъэмрэ мыкӏэ цӏыхум езым зыгуэр ӏуэхум хилъхьэнымрэ сыщрэ щхьэусыгъуэ гуэр илэжьынымрэ дауэ къыдгурыӏуэн зэрыхуейр? Цӏыхум зыри имылэжьу, ӏуэхум зыри химылъхьэу Аллаху Тэхьэлам иухащ жиӏэу абыкӏэ зэфӏэкӏрэ? А иухар езыр-езыру къэхъуну, хьэмэрэ мо щхьэусыгъуэр щымыӏауэ мыдрей къэмыхъуну? Мис абы теухуауи зодауэ цӏыхухэр. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэу щытмэ, а къэдэр ӏуэхумрэ мыдрей а щхьэусыгъуэ цӏыхум илэжьымрэ зыр зым пэщӏэувэу, зыр зым адрейр иудыжу щыткъым. Атӏэ а щхьэусыгъуэхэр влэжь жери къокӏуэ, влэжь. Алыхьым ӏэ къыщӏитар, лъакъуэ къыщӏитар, акъыл къыщӏитар, ахэр къэбгъэсэбэпынура? Езыр-езыру ӏуэхухэр къэхъутэмэ, ахэр къуитынутэкъым. Къуит къудей къэмынуи лэжь жери къыбжиӏэжа, щхьэусыгъуэхэр лэжь. Ауэ щхьэусыгъуэхэр блэжь пэтрэ итӏаникӏи а къэдэрым уфӏэкӏыу зырикӏи пщӏэнукъым. Ми а тӏур зэпха, мыр блэжьмэ, мыдрейр къэхъуну, ауэ итӏаникӏи а къэдэр ӏуэхум фӏэмыкӏыу, тӏури Алыхьым иухауэ ара, мо щхьэусыгъуэрикӏи мыдрейрикӏи. Мис абы и дэлилу ар нэхъ къыбгуригъаӏуэу зы къэхъуа гуэр жытӏэжын. Умар, радиаллаху анху, хъалифу щыщытым щыгъуэ Шам кӏуэну загъэхьэзырауэ щыта зы гуп зэгъусэу зэдежьауэ, гъуэгум тету иджыри нэмысахэу Шам щӏыналъэм тӏаун, тӏаун къежьа, тӏаун къахыхьащ жери, жари хъыбар кърагъэщӏа. Тӏауныр зищӏысыр адыгэбзэкӏэ Емынэ тэло, ара? Уз зэрыцӏалэ сытым икӏи. Мис ауэдэ гуэр къежьащ, жа. Арати, ящӏэнур ямыщӏэу къызэтеувыӏахэ. Дыкӏуэн, хьэмэ дгъэзэжын, жари. Кӏуэмэ, мо узым хыхьэнуи, мо уз зэрыцӏалэ. Къагъэзэжу щытым икӏи сыт абы и хэлъыр? Аллаху Тэхьэлам дэ иухамкӏэ дымыарэзы хуэдэу, е сэ сщӏэрэ Алыхьым нэгъэсауэ дыщымыгугъ хуэдэу. Мис ауэдэ гуэр къикӏ хуэдэт, ара? Умар радиаллаху анхум зэрихабзэу икӏ сахьабэхэм ечэнджэща. Сахьабэхэр гупитӏ зэгъэхъуа. Зым дывгъакӏуэ жаӏэ, дывмыгъэгъэзэж. Мыдрей гупым хьэуэ дывгъэгъэзэж жаӏэт. Тэмэм? Мис а гупым, а дывгъакӏуэ жызыӏэ гупым ящыщт хэт? Абу Убейдэ. Абу Убейдэ, радиаллаху анху. Абу Убейдэ доцӏыху, ара? Абы и цӏэр куэдым дей къыщыхощ. Мы умэтым и аминщ жаӏэ. Амин жиӏэу щытмэ, анэмэт зыбгъэдэлъ жура. Анэмэт Абу Убейдэм и закъуи мыдрейхэми ябгъэдэлъу щыта, ауэ абы нэхъыбэу зэрыбгъэдэлъым папщӏэ Амин къыфӏища бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Ар ауэдэ хабзэ иӏэу щыта алейхи сэлату уэсселам сахьабэхэм дэтхэнэ зыми нэхъ къызэрыхэщым теухуауэ цӏэ гуэр фӏищу щыта. Мис Уthман радиаллаху анху тӏэу къызэрыхигъэщар. Къызэрыхигъэщар дауэдэу Уthман? И хьэуэ, тӏэ укӏытэ хьэлыр нэхъ зэрыхэлъым теухуауэ хигъэща. Алий сыткӏэ къызэрыхигъэщар? Щӏэныгъэ, къэда ӏуэхум теухуауэ, а цӏыхухэм я ӏуэхур зэхагъэкӏын унафэ итыщӏын теухуауэ. Мис ауэдэр къыхигъэща. Къыщӏыхигъэщар мыдрейхэм ауэдэ зыгуэр яхэмылъуратэкъым, атӏэ мыбы яхэлъыр нэхъ нэхъыбэти ара абы теухуауэ. Итӏанэ Абу Убейдэ Умар радиаллаху анхум и чэнджэщэгъум мис ауэдэу щыта, гъунэгъуу къыбгъэдэту. Уеблэмэ дунейм ехыжу телъу Умар радиаллаху анхум жиӏауэ щыта, Абу Убейдэ иджысту псэууэ сиӏэжатэмэ, арат жиӏа сэ си ӏэужь къизнэнур. Аллаху Тэхьэлам сыӏущӏэжми, и пащхьэ сихьэжми, хьэ ар къэбгъэна, хьэ ар бгъэува къызжиӏэмэ, сэ Алыхьым и аминыр, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и аминыр къэзгъэна, си ӏэужь къизна жысӏэнущ, жери. Яни жэуап естын сиӏэщ сэ, жери. Сытмэ, дзыхь хуэпщӏ хъуну, мис ауэдэу а унафэр и пщэ дэплъхьэ хъуну ауэдэ цӏыхут ар. Сытми, Абу Убейдэ думыгъэгъэзэж, атӏэ дыгъакӏуэ, жиӏа. Дауэ жиӏа зэрыдгъэзэжынур? Аллаху Тэхьэлам и ухыныгъэм дыфӏэкӏын ди гугъэу, ди щӏыбыр абы хуэдгъазэу щӏыпӏэ, щӏыпӏэ дыкӏуэфын ди гугъура дэ, щӏыпӏэ дыжэфын ди гугъура, жери. Арати, Умар радиаллаху анхум игъэщӏэгъуа ар, нэгъуэщӏ зыгуэрым къыбгъэдэкӏамэ сыт хъунт, жиӏа ар, ауэ жыпӏа. Нэгъуэщӏым жиӏамэ сыт хъунт жерикӏ. Мис и чэнджэщэгъуу, гъунэгъуу щӏэныгъэ бгъэдэлъуи щытти ара. Атӏэ сыт ар зыгуэрым иригъэщхьа Умар радиаллаху анху. Мы зэщхьыр жиӏа цӏыхум мэл игъэхъу. Мэл игъэхъури губгъуэм ит. А губгъуэм здитым зэщыр къуэ гуэр пэгъунэгъу хъуа а къуэм Къуэм лъэныкъуитӏ иӏатӏэ, зым удз кӏэрытщ, мыдреймкӏэ удз кӏэрыт. Дэнэ дей ихуу здигъэхъунури и хъушэр? Удз кӏэрытым дей. Э? Араӏэ здихунур. Абыкӏэ ихумэ ар Алыхьым иухаӏэ. Мыдреймкӏэ иухми Алыхьым иухаӏэ. Ауэ мыдреймкӏэ хьэ ихун хуей, мыдреймкӏэ имыхуу. Тӏури Алыхьым и ухыныгъэм щыщ а. Атӏэ абы ещхьщ жиӏа мыр. Мори Алыхьым и ухыныгъэм щыщщ, мыдрейри Алыхьым и ухыныгъэм щыщщ, ауэ Мо ӏейм дей хьэ дыкӏуэн хуей дэ, мыдрей фӏыр къэдгъанэу, жиӏа. Атӏэ Аллаху Тэхьэлам и къэдэрым дыкъыбгъэдэкӏыу Аллаху Тэхьэлам и къэдэрым дыбгъэдыхьэнущ, жиӏа. Дгъэзэжынурэ абыи дыхыхьэжынущ, жиӏа, тӏури Аллахьым и ухыныгъэм щыщщ. Мис ар жиӏэри мис ауэ тращӏыхьауэ ягъэзэжыну ауэдэ мурад яӏэу Абдуррахьман ибн Ауф радиаллаху анху кърихьэлӏэжа. Абы ӏуэхур зытетыр щыжраӏэм, сэ мыбы ехьэлӏауэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏауэ сощӏэххэ жиӏа зыгуэр. Мыуэдиз зэгъэзахуи ӏуэхум хуэмейуэ. Щыӏэ хьэдис мыбы ехьэлӏауэ, мис апхуэдэу а уз зэрыцӏалэр щӏыпӏэ къыщежьауэ, щӏыпӏэ къыдыхьауэ зэхэфхыу щытмэ, абы фыдэмыхьэ, жерикӏи. Ауэ фэ фызыдэсым къыдыхьауэ щытмэ, абы фыдэмыкӏ, жерикӏи. Мис ауэдэ хьэдис щыӏэщ жерикӏи, ар икӏи ӏуэхум нэхъ хыхьэжри, а унафэ ящӏар зэрыпэжыр зэхэгъэкӏа хъуа. Тэмэм. Сытми, мыбдежым де а щхьэусыгъуэ ящӏыр, ящӏэр. Мыдрей Алыхьым и ухыныгъэм зыкӏи пэщӏэувэкъым, атӏэ тӏури зэгъусэ, тӏури зэхэт. Абы ещхьу цӏыхум сэ Аллаху Тэхьэлам и къэдэрыр, и ухыныгъэр си фӏэщ мэхъу. Абы фӏэкӏыпӏэ иӏэкъым. Сымылажьэми къысхэхъуэну, тезмысэми къэкӏыну, къэзмышэми бын сиӏэнущ, жиӏэу. Мис ауэдэрэ жиӏэу щытмэ, ар хэт зыхабжэну? Нтӏэ, дэнэ здашэнур? Делэщым яшэнущ. Нтӏэ, аращи, а щхьэусыгъуэмрэ мыдрей абы къэхъунымрэ зэпыщӏауэ щытщ, ауэ Аллаху Тэхьэлам и ухыныгъэми фӏэкӏ. Ауэ а щхьэусыгъуэр щхьэусыгъуэ тэмэму щытын хуей, пэж дыдэу а ӏуэхум щхьэусыгъуэ хуэхъуу. Армырауэ щхьэусыгъуэ ягугъэжу ӏуэху гуэрхэр щыӏэ, псалъэм и хьэтыркӏэ я ӏэм зыгуэр ирадзэ, иралъхьэ, е я пщэм зыгуэр ирадзэ, е машинэ зыгуэрхэр фӏащӏэ. Абы дыкъригъэлыну, абы тщхьэщихыну, е нэм нэтемыгъахуэ жари зыгуэр фӏадзэ. Мис ахэр щхьэусыгъуэ игугъэжура цӏыхум, ауэ ар щхьэусыгъуэ мор мыдрейм и щхьэусыгъуэу къакӏуэкъым. Къыщымыкӏуэкӏэ къэбгъэсэбэпыну ухуиткъым ар ширкым нэсыну. Аращ ар щхьэусыгъуэм ехьэлӏауэ. Щхьэусыгъуэ жытӏэмэ, къикӏыр къывгуроӏуэ, ара? ӏуэхум щхьэусыгъуэ гуэр хэплъхьэн. Хьэрыпыбзэкӏэ сэбэб жиӏэра? Сэбэб. Нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ. Сэ злэжьу хъуар Аллаху Тэхьэлам щиухакӏэ, абы и ухыныгъэм щимыкӏынукӏэ, абы сыщыфӏэмыкӏынукӏэ, гуэныхь къэсхьынухэри Аллахьым иухауэ щытщ. Нтӏэ ар иухауэ щытмэ, абы иужькӏэ хьэ сэ зыгуэр сигъэшэчыжын хуей Аллаху Тэхьэлам жыхьэнэмэкӏэ, нэгъуэщӏкӏэ. Жеӏэ цӏыху. А? Щэ илъа утыкум ауэдэ упщӏэ? Дауэ абы и жэуапыр? Абы и жэуапыр уэ гуэныхь къэпхьыр, гуэныхь къэпхьым Аллахьым и къэдэр ӏуэхур щхьэусыгъуэ хуэпщӏыфыну, абыкӏи укъелыну. Абы щытмэ Аллаху Тэхьэлам ухигъэзыхьу уэ гуэныхь уигъэлэжь. Абы узэрыхимыгъэзыхьри уэ езым зыхыбощӏэж. Уэ езым ухуейуэ къыхыбохри, уокӏуэри бощӏэ. Зыгуэрым ухигъэзыхьрэ джатэкӏэ урихужьэу мыр щӏэ жиӏэу уигъащӏэрэ гуэныхь зыгуэрым? Уигъащӏэкъым, атӏэ уэ ухуейуэ уокӏуэри къыхыбох. Армырауэ ухигъэзыхьу зыгуэрым уигъэщӏатэмэ, ар гуэныхь хэнутэкъым, ара? Хагъэзыхьу цӏыхур и щхьэ хуимытыжу зыгуэрым зыгуэр иригъащӏэу щытмэ, ар гуэныхь хъурэ? Гуэныхь хъуӏым, атӏэ мыдрейра гуэныхь хъур. Аращи, Аллаху Тэхьэлам ухигъэзыхькъым уэ а гуэныхьыр пщӏэнущ. Итӏанэ Аллаху Тэхьэлам зыгуэр иухарэ имыухарэ дапщэщ уэ щыпщӏэр? Аллаху Тэхьэлам мыр иухащи, мы гуэныхьыр сэ иджысту сщӏэнущ жыпӏэу упэрыхьэ хъуну? Хъуну, атӏэ къыщыпщӏэр дапщэщ? Къэхъуа иужькӏэ, зэфӏэкӏа иужькӏэ. Аращи, ари щхьэусыгъуэ хуэхъу. Уэ Аллахьым иухар пщӏэӏым. Уэ иджысту пщӏэр мыр щӏэ, мыр умыщӏэ жиӏэу къыбжиӏащи, мис ара уэ уи ӏуэху зыхэлъри ар лэжь. Мыдрей Аллаху Тэхьэлам и деж щыӏэ щӏэныгъэм абы уи ӏуэху хэлъ. Зы хъыбар гуэр къаӏуэтэж ар, тӏэкӏу мыбы ехьэлӏа Ибн Умар радиаллаху анхум и дей зы гуп къакӏуэри мыуэду зыгуэрхэр щыӏэщ. Гуэныхь ялэжь абыжми, иужькӏэ Аллаху Тэхьэлам иухат ар дэдлэжьыну жари загъэзэхуэжыр. Арати, ар Ибн Умар щызэхихым къэгубжьащ жаӏэ егъэлеяуэ. Къэгубжьри лӏэу жиӏат ар. Пэжщ, жаӏэ, Аллаху Тэхьэлам ищӏэт ар абыхэм зэращӏэнур, а гуэныхьыр. Ауэ абы и щӏэныгъэм ахэр хигъэзыхьа, жиӏа, залымыгъэкӏэ иригъэщӏа, иригъэщӏаӏым. Аллаху Тэхьэлам и щӏэныгъэр зэщхьыр, жиӏа, мы уафэ къыфщхьэщытыращ, жиӏа, мы щӏылъэ фызытетыращ, жиӏа. Мы щӏылъэм фытекӏыу, мы уафэм фикӏыу зыщӏыпӏи фыкӏуэфынукъым. Ауэ а щӏылъэми уафэми фыхагъэзыхьу зыри фагъащӏэкъым. Ауэдэ къабзэуи Аллаху Тэхьэлам и щӏэныгъэм фикӏыу зыщӏыпӏи фыкӏуэфынукъым. Ауэ абы и щӏэныгъэм фыхигъэзыхьу зыри фигъащӏэкъым. Тэмэм? Цӏыхум жи гуэныхь илэжьрэ сэ гуэныхь къысӏэщӏэщӏащ, сӏэщӏэкӏащ ар, сыщыуащ жиӏэу зимыусыжмэ, тобэ къихьыжмэ, ар куэдкӏэ нэхъыфӏщ жи. Абы и ӏуэхур куэдкӏэ нэхъыфӏщ, мыдрей цӏыхуу гуэныхь къихьу, итӏанэ и гуэныхьыр Алыхьым тезылъхьэжым нэхърэ, жери. А? Атӏэ езым и щхьэм хуихьыжмэ, езым зыри ищӏауэ зыкъилъытэжмэ, атӏэ Алыхьыра зыщӏар, сэ сщӏа нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ. Мис мыуэду мыбы уи щхьэ зэрыхэзэрыхьым папщӏэ зэтемыхуэныгъэ куэд къэхъуащ та. Языныкъуэхэр Аллаху Тэхьэлам и ухыныгъэм фӏэкӏа ямылъагъуу, мис абы теухуауэ аят, хьэдис къакӏуэхэм фӏэкӏа зэхамыхыу, мыдрей цӏыхум езым и ӏуэху хэмылъыжыхыу къалъытащ. Яни Алыхьым и къэдэр ӏуэхум еплъ, абы и ухыныгъэ псоми лъоӏэс, цӏыхум зыри ищӏэну хуиткъым, и щхьэ хуитыжкъым жарикӏи, мис ауэдэу мыдэ жьым хаутӏыпщхьа чылъымпӏэр. Чылъымпӏэр дэ жьым кърехьэкӏ, езым зыри хуитыжкъым, зыхуеймкӏэ ехь, абы ехь жаӏэ цӏыхум и ӏуэхур икӏи. Мис абыхэм лӏо зэреджэр. Аль-Джабрие жыхуаӏэра, мис ауэдэ зы гуп, зы сектэ щыӏа, иджыри щыӏэ, ахэр ӏэджэуи щхьэщокӏыж. Абы и пхэнжу хьэуэ, цӏыхум зыхуейр езым ещӏ, езым зыхуейр ещӏэж, зыхуейр къыхехыж. Аллаху Тэхьэлэ абы къыхэӏэбэ. Уеблэмэ ищӏэ, ищӏэнур жаӏэу, мис ауэдэу езыгъэлеяи щыӏэ. Абыхэм лӏо зэреджэр Аль-Къадарие жыхуаӏэра. Къэдэрие фӏаща абыхэм щӏэныгъэлӏым. Къэдэр щыӏэм, а ухыныгъэ жыхуэпӏэу фызытепсэлъыхьыр щыӏэм жызыӏэхэра. Мис ар щыӏэм зэрыжаӏэм папщӏэ Къэдэрие фӏаща абыхэм. Цӏыхум дэ зыгуэрым тепсэлъыхьу щытмэ, а зытепсэлъыхьым и цӏэ къыфӏащыжтэ. Абыхэм къэдэр щыӏэм жаӏати, Къэдэрие фӏаща. Ауэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаа мобыи мыдрейми щымыщу и кум иту къащта ӏуэхур. Къыщӏащтар я акъылым къыхахыжауэраӏым, атӏэ ауэдэу къызэрыкӏуар икӏи Къурӏэнри Суннэри икӏи лӏэу жаӏар Аллаху Тэхьэлэ и ухыныгъэм зыри фӏэкӏым, зыри икӏым, ауэ цӏыхури хуитыныгъэ имыӏэу щыткъым. Езым хуитыныгъэ къыбгъэдилъхьа, ауэ и хуитыныгъэ иӏэри Алыхьым и ухыныгъэм икӏым, и къэухьым икӏынукъым, жаӏэ. Уегупсысу щытми, ара зэрыщытыр? А щапхъэ къэтхьахэми къыбгурегъаӏуэ, цӏыхум езым зыгуэр щилэжьым и дей, езым хуейуэ зэрилэжьыр зыхещӏэж, хуейуэ зэрилэжьыр. Тэмэм. Адэкӏэ упщӏэ. Мис Аллаху Теалэм а иухыныгъэм арэзы утехъуэн хуей. Хьэмэ арэзы утемыхъуэми хъуну. Хьэмэрэ арэзыныгъэм нэмысу зыхуэбгъэшэчын хуейуэ ара зыгуэр къэхъуамэ. Мис абы теухуауэ. Езы Аллаху Теалэм и ухыныгъэ езым илэжьар къапщтэу щытмэ, абы арэзы утемыхъуэну ухуиткъым. Абы арэзы утемыхъуэу щытмэ, мы къэдэр ӏуэхур уи фӏэщ мыхъу хуэдэура. Ауэ мыдрей къохъу, къэхъу ӏуэхухэм теухуауэ, махуэ къэс къэхъу ӏуэхухэм теухуауэ, мис ар тӏэкӏу зэхэгъэкӏауэ уеплъын хуей. Языныкъуэм арэзы утехъуэн хуей, языныкъуэм арэзы утехъуэ хъуну, языныкъуэм арэзы утехъуэмэ нэхъыфӏщ, ауэ уаджибу щыткъым. Арэзы узытехъуэн хуейр сыт? Аллах ӏэмал имыӏэу арэзы узытехъуэн хуейр Аллаху Теалэм унафэ ищӏауэ щыт ӏуэхугъуэхэра икӏи ӏуэху дахэу. ӏуэху дахэу унафэ абы трищӏыхьауэ щытхьэра? Мис мы нэмэз щӏыныр, нэщӏ ӏыгъыныр. Уаджибу щыӏэхэм арэзы утехъуэн хуей ар Алыхьым зэриухам теухуауэ. Тэмэм? ӏэмал имыӏэу. Ауэ арэзы узытехъуэ мыхъунхэр щыӏэ? Сыт? Гуэныхьхэр. Гуэныхь цӏыхум щалэжьым де мыр Аллаху Теалэм иухауэ мыбыхэм зэралэжьыр жыпӏэу арэзы ухъуну ухуиткъым. Ара? Мис абыкӏэ арэзы ухъуну ухуиткъым. Ауэ арэзы ухъумэ нэхъыфӏу, ауэ ӏэмалыншэу щымыту щыӏэ ӏуэху. Гузэвэгъуэ цӏыхум къекӏуэлӏауэ щыщу щытмэ, зыгуэр фӏэкӏуэда. Е и мылъку, е и бын, е нэгъуэщӏ. Мис абы теухуауэ арэзыныгъэ зыхигъэлъыныр уаджибу щыткъым жаӏэ. Ауэ зыгуэр ӏэмал имыӏэу зыхигъэлъын хуей цӏыхум. Сыт? Шыӏэныгъэ, сэбырагъэ зыхигъэлъын хуей, абы фӏэкӏ хъунукъым, абы икӏ хъунукъым. А тӏур сыт зэрыщхьэщыкӏыр? Зэрыщхьэщыкӏыр цӏыхум арэзыныгъэ хэлъу щытмэ, зыгуэр къыщыщыщӏам дей и гум зыкӏи зихъуэжкъым. Абы псапэ къызэрыдэкӏуэнур зыхещӏэр икӏи абы щыгугъыу арэзыуэ Алыхьым бгъэдэт, и гур зэтет. Ауэ абы нэмыс цӏыхум шыӏэныгъэ закъуэ зыхэлъым и гум зешхыхьыж. Ауэ зишхыхьыж пэтрэ Алыхьым и дей нэмысын гуэр жиӏэ, Алыхьыр къэзгъэгубжьын псалъэ гуэр жиӏэ, Алыхьыр къэзгъэгубжьын ӏуэхущӏафэ гуэр къыбгъэдэкӏ. Тэмэм? Мис абы и лъабжьэм укъех хъунукъым а шыӏэныгъэм, ауэ тӏэкӏу удэкӏуеймэ ар нэхъыфӏыжщ. Уеблэмэ абы нэхърэ нэхъ лъагэжи зыгуэр щыӏэ, арэзыныгъэрэ нэхъ лъагэжи. Сыт щыӏэр? Алыхьым фӏыщӏэ хуэпщӏын а гузэвэгъуэр къызэригъэуэлӏам папщӏэ. Ар дауэ? А? Псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхум и быныр фӏэкӏуэдащ. Цӏыхур Алхьэмдулиллах жеӏэ. Алыхьым и шыкурщ жеӏэ. Лӏо щӏыжиӏэр. Тӏэ абы къыбгъэдэкӏыжыну, абы къыхэкӏыжыну псапэ ещӏэрейрэ, ар зыхещӏэрейрэ, абы кърикӏуэнур, абы къыдэкӏуэнур. Ауэ абы улъэӏэсыным дей щылъ нэгъуэщӏ зы упщӏэ. Цӏыхум дугьэ ищӏмэ, а дугьэм Аллаху Теалэм иухар зыгуэркӏэ къигъэувыӏэфыну е абы зыгуэр хилъхьэфыну зэхъуэкӏыныгъэ гуэр. Апхуэдэ упщӏэ. А? Дауэ феплърэ? Нтӏэ, жыбоӏэ. Ара? Дауэду? Псори иту щытмэ, дэ а дугьэ пщӏынури Алыхьым иухауэра? А дугьэ пщӏынури абы кърикӏуэнур икӏи Алыхьым иухауэра? Псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхур сымаджэ, дугьэ ещӏри мэхъуж. Мис ар а сымаджэр зэрыхъужыну абы щхьэусыгъуэ хуищӏатэр Аллаху Теалэм а дугьэрат. Сымаджэр хущхъуэ гуэр зэрихьэлӏэмэ, зэрыхъуж моду, мис ар щхьэусыгъуэ зэрыхуэхъум хуэдэу, мо дугьэри мобы Алыхьым щхьэусыгъуэ хуищӏауэра. Мори иуха, мыдрейри иуха. Мори иуха, мыдрейри иуха. Икӏи дугьэм занщӏэу цӏыхум и хъужыным щхьэусыгъуэ зэрыхуэхъур, ар нэрылъагъу, зыщӏыпӏи пхуэмыхьыну, зыщӏыпӏи пхуэмыхьыжыну ауэдэу щытщ. Ар языныкъуэм дей къыдгурыӏуэкъым, тлъагъукъым, языныкъуэм дей долъагъу занщӏэу. А тлъагъухэм и зы щапхъэ къэтхьын, мис а сэхьабэ гуп зыщӏыпӏэ ежьауэ. Къэмэжэлӏахэт ӏейуэ икӏи яшхыни зыри яӏыгъхэтэкъыми, абдежым де зыгуэр дэсти, абыхэм елъэӏуа, зыгуэр къыдэфт, хьэщӏагъэ гуэр къыдэфх жари икӏи. Модрейхэм яда, зыри къратын яда. Мис ауэрэ щысурэ, сэхьабэхэр зэхэсурэ къэкӏуа езыхэр лъэӏуакӏуэ. Мыуэду жиӏа ди нэхъыжьыр къытехуа, и лажьэ дымыщӏ. Къытехуащи зыгуэр, фэ фщыщ зыгуэр абы сэбэп хуэхъуфыну щытмэ, фепщэфыну нэгъуэщӏыну ауэдэ гуэр къыфхэту щытмэ, фыкъакӏуэ. Жаӏащ. Къелъэӏуахэр. Ауэ мыдрейхэм лӏо жаӏа? Нтӏэ, нтӏэ, абы пэкӏуэу дэри зыгуэр къыдэфтынущ, жаӏа. Мэжалӏэхэт. Икӏи кӏуэхэри абыхэм ящыщ зыр епщэщ мобы Аль-Фатихьэ сурэмкӏэ епщэри, мыдэ махъшэ зэпхауэ щылъыр къэбутӏыпщыжа иужькӏэ къызэрыщылъэтыжым хуэдэу къэтэджыжащ мо, къэтэджыжа. Зэдей занщӏэу нэрылъагъуа дуӏам и къарури, дуӏам, дуӏар занщӏэу щхьэусыгъуэ зэрыхуэхъури мо сымаджэр хъужыным. Иужькӏэ къэкӏуэжаха иужькӏэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам жраӏэжати, лӏо жиӏауэ щыта. Нтӏэ, Фатихьэр абы и хущхъу, зэрихущхъуэ дэнэ щыпщӏэр жиӏа. Тэмэм. Мис ауэдэ щхьэусыгъуэ зыхуохъу, ауэ къадэ а дуӏам и ӏуэхур мыдрей, мыдрейхэм ещхьура цӏыхум зыгуэр хису къэкӏыным. Сэ сщӏэрэ зыгуэр ищу абы зыгуэр къригъэщӏыным, къишу сабий къыхуэхъуным сэ сщӏэрэ. Мис ауэдурэ морикӏи щхьэусыгъуэхэм ящыщ зыурэ. Нэгъуэщӏ а цӏыхум гуэныхь илэжьыр Алыхьым трилъхьэж зэрымыхъунур, гуэныхьыр Алыхьым иуха пэтрэ сэ щхьэ тезыр къыстрилъхьэрэ жиӏэ зэрымыхъунум теухуауэ зы щапхъэ иджырикӏи дэ къэтхьыжын. Умар радиаллаху анхум и дей дыгъуауэ зыгуэр къашауэ щыта. Дыгъуакӏуэр бзаджэ гуэрт. Дэ зэрыдыгъуари псори зэхэкӏа иужькӏэ къэуври лӏо жиӏатэр, сэ жиӏа Аллаху Тэхьэлам иухати сыдыгъуащ жиӏа. Дэ сэ абы теухуауэ дауэ сызэрыбгъэкъуэншэнур, дауэ тезыр къызэрыстеплъхьэнур, жерикӏи. Мис ар щхьэусыгъуэу къигъэуват. Ар абы и щхьэусыгъуэт. Абы ар дыгъуэнрэ дымыгъуэнрэ Алыхьым зэриухар ищӏэу пӏэрэ хьэ абы? Илэжьа? Хьэуэ, ищӏэтэкъым. Атӏэ лӏот ищӏэр? Ищӏэт Аллаху Тэхьэлам умыдыгъуэ къызэрыжриӏар. Дыгъуэмэ модрей къызэрырикӏуэну тезыр къызэрытралъхьэнур, мис ар ищӏэт. Мис арат зытрищӏыхьын хуейр. Мис ар абы щхьэусыгъуэ хуэхъутэ. Хуэхъутэкъыми Умар лӏо жиӏа. Дэри жиӏа Алыхьым и ухыныгъэм тещӏыхьауэ, мис мы уи ӏэ цӏыкӏур пыдгъэхунщ жиӏа. Э? Ауэдэу ар щхьэусыгъуэ пщӏы хъуну щыщытмэ. Ауэ ар щхьэусыгъуэкъым. Дэ къэдэр ӏуэхумкӏэ дызэрызэхэтыр. Дэ зэрызэхэтыр сыт? Э? Шариат ӏуэхукӏэ, шэргьэ ӏуэхукӏэ. Шариатым къэкӏуа унафэмкӏэ. Ари ара. Хьэдис гуэр щыӏэ, цӏыхум псапэ къихьурэ ӏуэхуфӏ илэжьурэ, сэ жэнэтым зыгъэкӏуэну, жэнэтым кӏуэнухэм я ӏуэхущӏафэ илэжьым илэжьурэ, мис ауэдэу жэнэтым кӏуэным зы ӏэблэ хуэдиз, яни зы ӏэблэ и кӏыхьагъ хуэдиз фӏэкӏа къэмынэжауэ, Аллаху Тэхьэлам и ухыныгъэр, а итхар, а итхауэ щытыр япэ къощри, Жыхьэнэмэ ӏыхьлыхэм я ӏуэхущӏафэ елэжьри жыхьэнэмэм йохьэ. Абы кӏуэнухэм ящыщ мэхъу жиӏэкӏэ. Яни ауэдизу и гъащӏэ псор а псапэ илэжьым, илэжьым, илэжьурэ, тӏэкӏунитӏэ къэнэжа иужькӏэ и ажалыр къэсыну, гуэныхь гуэр елэжьыжрикӏи жыхьэнэмэм макӏуэ. Абы и пхэнжу икӏи цӏыхум гуэныхь къихьу, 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 къихьурэ, и ажалыр къэсыну тӏэкӏунитӏэ къыщынэжам и дей псапэ елэжьрикӏи жэнэтым макӏуэ. Мис ар дауэ? Аллаху Тэхьэлам жиӏа дэ фӏы зыщӏэхэм я фӏагъыр, я псапэр дгъэкӏуэдыжынукъым, жиӏауэ. Ауэдэу жиӏаӏэ, ауэдэу итщ Къурӏэным. Нтӏэ дауэ, модизу гугъу зезыгъэхьа цӏыхум модежым дей тӏэкӏунитӏэ зэрыщыуам щхьэкӏэ, нтӏэ игъащӏэкӏэ ипшыныжын хуейуэ жыхьэнэмэм щхьэ къыхэнэн хуей, псалъэм и хьэтыркӏэ джаурыгъэ гуэр къаӏэщӏэщӏам. Лӏо абы и жэуапыр? Абы и жэуапыр Аллаху Тэхьэлам цӏыхум лей кърихынукъым зэикӏи. Аллаху Тэхьэлам лей зрихьэкъым, жиӏэ. Тӏэ, Аллаху Тэхьэлам лей зэрызримыхьэр къэпщӏауэ щытмэ, мис ар лъабжьэ пхуэхъуауэ щытмэ, псори къыбгурыӏуэну. Абы лей къуихыу уэ пхуэмыфащэ къыптрилъхьэну, уэ къыумылэжьа къуищӏэну. Атӏэ къэхъур сыт? Къэхъур ауэдизу гугъу зезыгъэхьауэ уэ плъагъур. Ипэжыпӏэкӏэ гугъу зыщӏригъэхьар а псапэратэкъым. Атӏэ дунеягъэ ӏуэхут, фэрыщӏагъ хэлъурат, зыгуэр къилъыхъурат, зыгуэр хуейурат дунеягъэм теухуауэ. Икӏи ауэдэ дыдэу къыхощыж ар хьэдисым цӏыхухэм зэралъагъумкӏэ. Мис апхуэдизрэ псапэ зылэжьар цӏыхухэм зэралъагъумкӏэ псапэ илэжьурат, ауэ ипэжыпӏэкӏэ псапэ илэжьтэкъым абы, атӏэ зыгуэр къилъыхъурат. Мыдрейм икӏи мыдрей гуэныхь ауэдизрэ зыщӏам цӏыхухэм зэралъагъумкӏэ. А ипэжыпӏэкӏэ къапщу щытмэ, зыгуэр хэлът, и гумкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр илът. Тэмэм? Аращи, цӏыхум тыншым и щӏыбагъымкӏэ плъагъумкӏэ унафэ гуэр тепщӏэну. Ар зы. Етӏуанэрауэ, Аллаху Тэхьэлам лей зэи къуихыну, ӏуэхуфӏри, ӏуэхуфӏ пщӏахэр игъэкӏуэдыжыну. Атӏэ уи фӏэщу Алыхьым убгъэдэтауэ щытмэ, а ажалыр къыщыблэгъам дей, абдежми нэхъ быдэжу Алыхьым узытриӏыгъэну, утримыгъэкӏыу. Мис а юсэббиту Аллаху аллазина аману билкъаули ссабит жиӏэр. Абы лэу къикӏыр. Аллаху Тэхьэлам муслъымэн цӏыхухэр ӏиман зыбгъэдэлъхэр а лъэ быдэкӏэ а псалъэм тригъэтщ, а псалъэ быдэм. Дунеягъэкӏи ахърэткӏи. Дунеягъэкӏэ мис а псэхэкӏыгъуэм и дейрэ ахърэткӏэ мис а мэлэӏич, мэлэӏичитӏыр, Мункэр Нэкирыр къыщыкӏуам и дей, мис абыи яритын жэуапыр къыжьэделъхьэ Аллаху Тэхьэлам, мис а ӏуэхуфӏыр зэрыбгъэдэлъам папщӏэ, а къабзагъэ зэрыхэлъам папщӏэ. Аллахьым игъэкӏуэдынукъым зырикӏи. Зы упщӏэ иджырикӏи. Къурӏэным итщ, Аллаху Тэхьэлам зыхуейр еузэщӏ, зыхуейр егъэгъуащэ, жиӏэрикӏ. Ара? Зыхуейр гъуэгу захуэм трегъэувэ, зыхуейр гъуэгу захуэм треш, жиӏэрикӏ. Ауэдэ къабзэуи Къурӏэным итщ, зыхуейм ӏиман кърырехь, зыхуейр джаур ирырехъу, жери. Ит ауэдэу? Хуеймэ джаур хъу, хуеймэ муслъымэну тет мы дунейм, жери. Тӏури къокӏуэ. Иджы дауэ ар? Цӏыхум зыхуейр ищӏэ хъун хуэдэуи къыхощ, модрейм Алыхьым зыхуейр еузэщӏ, зыхуейр егъэгъуащэ. Тету зэгъусэ пщӏыжыфын хуей, абы щытмэ, Къурӏэным къыщыкӏуэ аятхэр зым адрейр икъутэжу щыткъым, хьэдисхэри ара. Атӏэ дэ ди акъылкӏэ зыгуэр къыдгурымыӏуэу ара? Дауэдэу зэрызыгурыдгъэӏуэнур? Зэрызыгурыдгъэӏуэнур цӏыхум езым мурад ищӏыфу, езым къыхихыфу, къару гуэр бгъэдэлъым зауэдэу щытщ. А? Нтӏэ, ауэ ара пэтрэ а и хэдэныгъэ жыхуэпӏэр? А мурад зэрищӏыфыр, къызэрыхихыфыр Аллаху Тэхьэлэ къигъэщӏа. Абы и къэгъэщӏыныгъэм икӏым, фӏэкӏым, мис а Ибн Умар зэрыжиӏам хуэдэу. Цӏыхум езым къыхехыф зыгуэр, а къызэрыхихыфри езым къыгуроӏуэж, ауэ ара пэтрэ а къэухьым икӏым, а хъуреягъым икӏыфынукъым. Араӏэ жиӏэр а сурэм дей, Лимэн шаӏэ минкум ан естакъим. Фэ фщыщу хуейм хуейр теувэну жи гъуэгу захуэ. Уама тэшаӏуна илла ан ешаӏ Аллах. Ауэ фэ зыми фхуеифынукъым, езы Алыхьыр абы хуэмеяуэ. Ани ипэм и дей дэ зыгуэр дызэрыхуеифыр къыхигъэща, дэри дыхуеину, ауэ дэ къару диӏэ, ауэ а къарур модрейм икӏыж. Тэмэм? Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэу щытмэ, дэ езым къыдгурыӏуэ гуэр абы теухуауэ щытын щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлам зыгуэр иузэщӏми, гъуэгу захуэм тришэми, къейлэжьри ара, хуэфащэщи ара. Зыгуэр игъэгъуащэми, зыгуэр тришу щытми а гъуэгум, абы ар къейлэжьри ара, хуэфащэщи ара. Тэ здеӏэмкӏэ ешэ, фӏыр фӏэфӏмэ, дахэр фӏэфӏмэ, къригъэхъулӏэну. Аллаху Тэхьэлам адэкӏэ ишэжьэнурэ ишэну. ӏейр фӏэфӏу щытмэ, фӏейр фӏэфӏу щытмэ, а лъэныкъуэмкӏэ иригъэхуэхыну. Ар Аль-Лейл сурэм къокӏуэ. Фэӏэмма мэн а'та уаттакъа уасаддакъа билхусна, акӏэ сыт? Фэсэнуяссируху лил-юсра. Зэуэду псапэ ищӏу. Тхьэм щышынэу, дахэр и фӏэщ хъууэ щыт цӏыху, а ӏуэху тыншыр, ӏуэхуфӏыр тынш хуэтщӏынущ абы. А жэнэтым зэрыкӏуэну гъуэгур тынш хуэтщӏыну. Мыдрейр-щэ, Уа-амма ман бахила уастагна уакэззаба билхусна, лӏо жиӏэр? Фасануяссируху лил-усра. Мыдрей нэпсейм зэщэрэ Алыхьыр хуэмеиж хуэдэу, зыми хуэмыныкъуэж хуэдэу къызыщыхъур. А фӏыр дахэ зи фӏэщ мыхъу, модрей гъуэгур тынш хуэтщӏынущ, жиӏэр. Мис мыра зыхуейр, мыдрейм хуей. Нэгъуэщӏ сури хэтщ, нэгъуэщӏ аяти Къурӏэным. Фэлэмма загъу азагъ Аллаху къулубэхум. Езыхэр щебам щыгъуэ мобыкӏэ Аллахьми нэхъ, Аллахьми я гури мобыкӏэ иригъэбащ. Яни езыхэм къыхахат мы гъуэгури, Аллахьри абыкӏэ иригъэунэтӏар абыхэм. Хьэдис цӏыхум ерыскъыр нэхъыбэ хъуну, и гъащӏэри нэхъ кӏыхь хъуну хуейуэ щытмэ, и ӏыхьлы и благъэхэм якӏэлъырекӏуэ, жери щыӏэ. Щыӏэ ауэдэ? Дэ дауэ къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Ахэр ищӏу щытмэ, и Алыхьым иухам зыгуэркӏэ фӏэкӏыу а гъащӏэ къыхуиухар нэхъ кӏыхь хъууэ ара? Ы? Ы, Петр? Щхьэусыгъуэ хуэхъурэ? Нтӏэ, ар щхьэусыгъуэ хуэхъурэ, а щхьэусыгъуэри Алыхьым къигъэщӏыжа абы и къэдэрми фӏэкӏым икӏи икӏым. Атӏэ, дежым де къапшэмэ, бын къыпхуэхъун, хэпсэмэ, зыгуэр къытепхын, зэрыжаӏэ жиӏэм ещхьу, мор мыбы щхьэусыгъуэ зэрыхуэхъум хуэдэу, мырикӏи а гъащӏэр кӏыхь хъуным щхьэусыгъуэ хуищӏа Аллаху Тэхьэлам. Мис а ӏыхьлы благъэм укӏэлъыкӏуэныр, ахэр умыгъэкӏуэдыныр, мис аитӏур щхьэусыгъуэ зыхуищӏыжа. Абы утригъэгушхуэ хуэдэра Аллаху Тэхьэлам, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам, утригъэгушхуэ уи ӏыхьлы благъэм уакӏэлъыкӏуэну, мыдрейр абы кърикӏуэнущ. Иужь дыдэу жытӏыжыну дызыхуейр зы хьэдис щыӏэ. Уз зэрыцӏалэ щыӏэм, тӏиерэ жыхуаӏэри щыӏэм. Тӏиерэ урысыбзэкӏэ а суеверие жыхуаӏэра. Зыгуэр плъагъуу щытмэ, мыбы зыгуэр кърикӏуэнкӏэ хъунущ жыпӏэу къыуздэувыӏэнра. Адыгэбзэкӏэ лӏо абы фӏэтщыну? Нэщэнэ, э? Нэщэнэхэр уи фӏэщ хъуныр. Тӏиери щыӏэм, хьами щыӏэм. Хьамэр жьындура. Жьынду щыӏэ? Жьындуи щыӏэм. Сэфэри щыӏэм. Мис ахэр зыри щыӏэм, жи бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр къыдгурыӏуэн хуей, уз зэрыцӏалэ щыӏэм. Уз зэрыцӏалэу къригъэкӏыр ар ӏэпкълъэпкъкӏэ зэӏэпахэу щыт уз е акъылкӏэ зэӏэпахэу щыт, гупсысэкӏэ зэӏэпахэу щыт уз. Ауэди щыӏэ. Цӏыхум и гупсысэ къудейкӏэ нэгъуэщӏхэр ицӏалэ. Щыӏэ? Щыӏэмэ ара щыӏэр, жиӏат. Е ӏэпкълъэпкъкӏэ зэрыцӏалэр ари гурыӏуэгъуэ. ӏэпкълъэпкъым щыщ уеблэмэ нэ къудейкӏэ зэрыцӏэлэнкӏэ хъун цӏыхуитӏ. Сымаджэм сымаджэ уз ӏей гуэр къызэузым цӏыхум и нэ триубыдэу еплъу щытмэ, абы уз бгъэдэлъым хуэдэ гуэрым мыдрейм дей къэкӏуэнкӏэ хъунущ, жаӏэ. Ар щӏэныгъэлӏ, дин щӏэныгъэлӏхэми жаӏэ, ар дохутырхэми жаӏэ, ауэдэ гуэр щыӏэнкӏэ зэрыхъунур. Ауэдэ щыӏэкъым, жи бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Зэрыцӏалэ щыӏэкъым. Тӏиерэ щыӏэкъым. Тӏиерэра жытӏарэ а суевериерэ нэщэнэрэ хьамэ жиӏэр, ари уз гуэрым хэзыбжа щыӏэ, жьынду жызыӏа щыӏэ. Жьынду зыгуэр кърахыу щыта дэ, хьэрыпхэм япэм. Адыгэхэми кърахрэ, хьэрыпхэм лӏот кърахыр. Жьындур къакӏуэрэ къытетӏысхьэрэ къаджэу щытмэ, дэ зыгуэр дэлӏыкӏын хуей е зыгуэр къэхъуну, е укӏа гуэр яӏэу щытмэщ, а унагъуэм щыщ, а лъэпкъым яй гуэр хаукӏыкӏауэ щытмэ, мыбы и лъыр щӏэж жиӏэ хуэдэу, мобы ягу къигъэкӏыж хуэдэу, фи пӏэ фимыс, фыщымыс, къажриӏэ хуэдэу. Мис апхуэдэу кърахыу щытащ. Сэфэри щыӏэм. Сэфэрыр лӏо абы къикӏыр. Мазэ, мазэцӏэ щыӏэ, сэфэр мазэ жаӏэу. Мис ара абы къикӏыр жызыӏа щыӏэ щӏэныгъэлӏ. Щытмэ сэфэр мазэр яфӏэфӏу щытаӏым хьэрыпхэм. Сэфэр мазэр къэкӏуа иужькӏэ я гум зихъуэжу щыта, нэгъуэщӏ зыгуэр хъууэ щыта. Мис а тӏыерэ нэщэнэ хуэдэу зыгуэрхэм хуащӏу щыта. Лӏот ар къызыхахтэр? Къызыхахтэр сэфэр мазэр хьэрэм мазэхэм иужькӏэ къокӏуэ занщӏэу. Хьэрэм мазищыр кӏэлъыкӏуэу къокӏуэ. Зулкъаъдэ, Зулхьиджэ, Мухьэррэм. А мазищым и кӏуэцӏкӏэ хьэрыпхэм зауэ-банэ зыри къыщрамыгъэкӏуэкӏыу, хэт сыт дэнэ ежьауэ щытми, зыри къылъэмыӏэсу, зыри къытемыуэу, мис апхуэдэу къекӏуэлӏэжу щыта. Ар зэрызэфӏэкӏыу сыт хуэдэ мазэт къэсыр? Сэфэр. Сэфэр къихьэти, абдежым дей сытри къуащӏэфынут хьэрыпхэм. Арати, а сэфэр яфӏэфӏтэкъым. Мис абы а сэфэрым теухуауэ тӏэ фӏыӏым мы мазэр, мазэфӏым жаӏэт. Мазэфӏым жаӏэт. Къызыхахри мырат. Ауэ ари щыӏэкъым, жи. Ауэдэу уегупсыс хъунукъым, жи бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Ауэ деплъу щытмэ, мис мы уз зэрыцӏалэ жыхуиӏэ къащти, ар щыӏэщ. Зыщӏыпӏи пхуэмыхьыжыну ара? Узыншэр сымаджэм бгъэдыхьэу щытмэ, ари сымаджэ мэхъу. Ара? Ар ӏэщ ирехъу, цӏыху ирехъу сыщ. Ар ща, тӏэ щыӏэкъым, жиӏэрэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Щыӏэкъым жыхуиӏэм къригъэкӏыр езыр-езыру ар абы къицӏэлэну, Алыхьым имыухауэ жиӏэура? Алыхьым имыухауэ къицӏэлэну. Нтӏэ, мис абы и ухыныгъэр зыщымыгъэгъупщэ жиӏэура, абы и ӏуэхур абы зэрыхэлъ. Икӏи ар, ар нэрылъагъу цӏыху узыншэр уз сымаджэ цӏыхум бгъэдыхьэмэ, къыщицӏали щыӏэ, къыщимыцӏали щыӏэ, ара? Нтӏэ, лӏо къыщӏимыцӏалэр? Алыхьым иухами. Лӏо къыщӏицӏалэр? Алыхьым иухащ. Нтӏэ, ауэ щхьэусыгъуэхэр блэжьыну уи къалэнщ, ара? Убгъэдэмыхьэ, жери жиӏауэ щыӏэ, уз зэрыцӏалэ зыбгъэдэлъ. Ауэ уи щыгугъыныгъэр, уи тэуэккулыр пэлъэщыну щыщытмэ, Алыхьым имыухауэ абы зыри къызэрыбгъэдэмыкӏыфынур. Мис ар быдэу хэтӏысхьауэ уи гум хэту щытмэ, хэти бгъэдыхьэ. Мис бегъымбар алейхи сэлату уэсселам зыуэдэ гуэр къыбгъэдыхьати, иӏэбэри сэлам ирихауэ щыта. Нэгъуэщӏ щапхъэ ӏэджи щыӏэ абы теухуауэ, ауэ узыщымыгугъыжу щытмэ, ухэмыхьэ. Ухэмыхьэ.